Аллай бир миллет бар эсе, хар миллетни кесини тепсеулери барды. Ол тепсеулени магъаналары бек уллуду. Бюгюн кюн къарасанг, болгъан джерде, къуру чурумада болмай, адамла кеслери джыйылып тепсей тургъанын да кёрлюксе. Къайсы бир тепсеуню да тамалы усталыкъды. Тепсеу адамны джаныны тили деп да айтадыла, сёзсюз тили деп да айтадыла. Кертиси да алай болур. Тепсеуледе бек кёп затны сёзсюз ангылатадыла. Тепсеу миллетни халисин, адебин, адетин кёргюзеди. Джылла баргъанына кёре миллетни керти тепсеулери унутула барадыла. Миллетни тепсеулери, адеблери, адетлери тас болмаз ючюн аны тарихин къайтарып окъуп турургъа керекди. Кесинг билген бла къалмай, билиминг башхалагъа юлешген эмда аны ангылата билген, ол хазна бир талай адам болады. Ма аллай бир адамны юсюнден, багъалы къараучула, бюгюн биз сизге айтыргъа излейбиз. Сиз барыгъыз да таныгъан Айбазланы Рамазанны уланы Далхат, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти, Минги Тау халкъ тепсеу ансамблни башчысы. Айбазланы Далхат 18-чи ноябрда 1950-чи джыл Къазахстанда туугъанды. 18 джылындан бери районну Джарыкълыкъ юйюнде ишлеп башлагъанды. Минги Тау ансамблде 1968-чи джылдан бери тепсегенди. Мени атам Айбазов Далхат Рамазанович, заслуженный артист Карачаево-Черкесской Республики. Бу организацияда с 68-го года ишлейди. 43 года он работал в этой организации. Анам да 40 лет ишлейди бу организацияда. Къайдам, биз да гитчелигибизден тепсейбиз бу ансамблде. Ансамблде кеси тепсеп, 23 джылны тепсеп тургъанды кеси, дауулда да ойнап. 20 джылны уже он руководитель детского народного ансамбля «Минги Тау». Айбазланы Далхатны биргесине ишлегенле да, биргесине тепсегенле да айырып бек сюе эдиле. Нек десегиз, хар бир адамгъа да эс бёлюп, уллу болсун, гитче болсун, ким бла да бир тил табала эди. 1977-чи джылдан бери таныйма. Таныйма, джарлыны джаннетли болсун. Аллаху Тагъала бир дуниясын керти этсин. Немени, ансамбль «Минги Тауну» детский коллективи бар эди. Ма детский коллективде джумушланы бардыргъан Хубийланы Хусей эди. Хубийланы Хусейни къолунда гитче эгечим да мен да, Фатима Урусова. И мен, 8 айын тепсейбиз да, и ансамбль «Минги Тауну» Чехословакиягъа чакъыралла. Ма ол заманда мени гитче эгеччигим уллу коллектив бла, ол бла Бочорова Марат Чехословакиягъа кетелле. Ма андан бери къайтхандан сора мен да уллу коллектив бла тепсеп башлагъан эм. Ол заманда ансамбль «Минги Тауну» сизге ангылатырча, алай сыйы бар эди. Сен ансамбль «Минги Таугъа» келсенг, наверное, райком партияны сыйы алай залим болур эди, ма ансамбль болгъанча. Ол ансамбльде тепсеген джашланы, аланы танымагъан бир государственный ансамбль джокъ эди, аланы танымагъан. Ол Джамал болсун Лепшоков, Мамчуев Солтан, Шайлиев Назби, Абдуллаев Абдул, Абдуллаев Рамазан, ма мени гитче эгеччигим, мени биргеме келген Джашелин Рамазан. Ма биз келгенликде, биз ма ол ансамбльни уллу къанатыны тюбюнде ма алай тепсеп башлагъанбыз. Аны сыйы къуру республикагъа тюл, Москвагъа, ВДНХ-гъа дери, ма анда къаллай мероприятие болса, ма ол мероприятиягъа, ол заманда Карачаево-Черкесская автономная область дейик биз. Областьдан деген заманда даже вопрос возникать этмей эди, къай ким барлыкъды деп. Потому что бир ансамбль бар эди. Мен сизге ангылатырча, мени анда 16 джыл тепсегенме да, ма гитче эгечим бла. Хар адамны джашауунда ма былай бир иги зат кёлюнде къалгъан этеди. Ма мени кёлюм ол ансамбльни ичинде тепсеген кёзюуюм, ма адам айтса, тепсемеген адам ангылап да болмаз, но унутурча тюлдю ол аны. Мен Хусейни къолундан, ма именно Хусейни къолундан Мамчуланы Солтан бла Айбазланы Далхатны къолуна алай тюшеме мен. Далхат хар этген затын, кюрешген ишин уллу сюймеклик салып бардыргъанды. Ишинги сюйюп этсенг, ол иш джюрекни къууандырады, кесин иги бла айтдырады. Тепсегенден сора да Далхатны энтда бир пахмусу болгъанды. Саулай Шимал Кавказны, аныча даурбазны ариу ургъан бир деп бир адам болмагъанды. Аны ойнагъаны бюгюн кюнде юлгюге айтылады. Маратны да, джашын, Далхат даурбазда ойнаргъа кеси юйретгенди. Кеси барабанда, даулда тепсеген сагъатында кеси да аны бла тепсеген бла биргелей даулда ойнай эди. Сора кесини ма картлары зат да барды, ол сагъатда календарчыкъла да этип тура эдиле. Ма даулну юсюнде бармакъларында сирелип тургъан. Сора и кесини танецде сокъгъан да этип, и чыгъыб, барабан бла биргелей соло эте эди. Сора ма ол барабанда сокъгъаны бла биргелей, ма бу сау Северный Кавказда, ма ол болгъан республикаланы ичинде, ол даулистлени ичинде, его признавали самый лучший даулист деб. Именно ма бу барабанны тауушун чыгъаргъан, чистый звук деб, аллай понятие барды даулистлени ичинде. Сора ма ол именно папагъа алай айта эдиле, что именно ма ол аны удары, ма аны сокъгъаны, былай чистый звук чыгъарады деб. И ма бюгюн-бюгече да ма мен да ойнайма барабанда, мени атам юретгенди ойнаргъа, тепсерге да атам юретген. И ма бюгюн кюнде да папаны таныгъанла, ол даулистлеге, затха джыйылсакъ, барысы да Далхатча ойнагъан, Далхат Рамазановичча ойнагъан киши джокъду деб, бюгюн кюнде да ма алай айтыб туралла. Сора бармакълада сирелгени, сора ол барабанда сирелгенин, ол бармакълада киши бюгюн кюнде да аны киши повторить эталмагъанлай. Ма ол именно кеси ма ол даулну юсюне, ма ол кожаный даулну юсюне джукъ салмагъанлай алай сирелген. Айбазланы Далхатны ариу тепсегенини юсюнден айтмагъан джокъду. Биргесине ишлегенле да, тепсегенле да Далхатча джокъ эди дегенден башха сёз айтмайдыла. Керти да, Далхатча тепсеген, аныча сахнада кесин тутхан бек аз кёрюнеди. Концерт берген джерлеринде тыш кърал болсун, Россия болсун, республикабыз болсун, Далхатны айырыб айтмагъан, неда Минги Тау ансамблни ол заманда башхаладан артыкъ махтамай къалгъан кёзюую болмагъанды. Далхатны кеси тепсеген заманында, тепсеген да бир да ариу тепсей эди. Былай тепсеучюледе бир-бирлеринде бармакъгъа сюелгенини хапарын айтсала, бармакъны кючлюлюгюн, тюз салгъанын бармакъгъа, былай шын туруб къалгъан неме деб алай эте эдиле да, Кавказда аныча ариу бармакълагъа сюеле билген болмаз деб алай эте эдиле. Аны бизникиле айтмай эдиле, башха коллективле, Къабарты-Малкъар Республиканыкъыла, Адыгеядан танышлары да кёб эди. Ол биринчиси, экинчи, сора тепсегенинден сора да дагъыда энди муну музыкант, даурбаста, барабан дейбиз да, даулда ойнай эди да. Сора анга да, ол ишине да, ол профессиональный музыкантла хапар айтсала, ол ургъан, барабаннга ургъан сагъатында, аны ол чистота звука деб орусча айтсанг, качество звукасы бир да сейирди, дейди, ол гитче къолчукълары бла деб, былай. Таб, сора инструментден да ол тауушун да чыгъара билгени, аны айта эдиле, немеле, белгили даулистле, даулда ойнагъан, Къабарты-Малкъар Республикада къарнашла бар эдиле. Аланы айтханларын эшитгенимде. Бу, ну, энди ала джыллары бла Далхатдан тамада эдиле. Бу бизнича бир 4-5 джылдан бу озарыкъды деб, алай бир айтханларын да эсимде. Далхатны юсюнден, Аллах гюнахларын кечсин, джандетли этсин. Мен Далхатны юсюнден, дунияда не игилик бар эсе, аллай эди ол. Мен Минги Тауда кёб тепсегенме. Мен тепсеген заманда Далхат аскерге кетиб тура эди. Артдан ызына келиб, ма ауушхунчукъгъа тепсеб, руководитель болуб ишлеб тургъанды. А сиз Далхат бла бирге тепсегенмисиз? Мен заманымда, ма Али Баталбиевич да айтады, золотое время деб. Далхат мени заманымда тепсеб тургъан. Айбазланы Далхат хар бир адамгъа да энчи эс бёлгенди. Бирин айырыб, бирине эс бёлюб, аллай халиси болмагъанды. Хар бир сабийни да, хар бир тепсегенни да кесини сабийлеринден кем этмегенди. Да атам бирча эди. Учениклерин да, бизни да, къайдам, айырыб, учениклеге бир тюрлю, бизге бир тюрлю ишде этмей эди. Юйде да он во всём любил порядок, он был настолько порядочный, адамлыгъы болгъан, джюреги, иннети кирсиз, таза джюрекли. Къайдам, бизни миллетибизде да аллай адамларыбыз кёб болсала, миллетибизни аты иги бла айтыллыкъды. Немеди, къайдам, юйде бизге ёмюрде да не урушуб, не къычырыб, аллай зат болмагъанды. Но мы всегда понимали по взгляду, къайдам, по манере, мы всё это уже понимали. Самое главное, наверное, воспитание. Он считал, что нужно воспитать человека таким, жашагъан жашауунг алай жашаргъа керекди, ызынгдан аман айтдырмайын, иги айтдыргъан болмаса деп, алай айта эди хар заманда да. Неме, 1969 годдан бери таныйма. Ол заманда мен школну ученигийим. Аллай адет бар эди. Школлагъа работники культуры айланып, ансамбль «Минги Таугъа» жангы набор эте эдиле. Ол замандан бери, жандетли болсун, Далхат Рамазанович меннге наставник болуп да тургъан. Мен ансамбльге келгенде, ол да, Бостанов Сулеймен да, Кочкаров Салых Эльмирзаевич да, ала бары да ансамбльни сабийлери бла, жашлары бла заниматься этип, ансамбльни жангыртып, уллу жумуш этгендиле. Ючюсю да, мен таныгъан адамла, мен ала бла бир кесек уже школну бошагъандан сора окъуугъа кетеме да, но ала бла ма бюгюннге дери вообще культура работниклери бла мен связь терять этмегенме. Отдельно Далхат Рамазановични юсюнден айтырым барды. Къайтарып айтайым, ол меннге наставник болуп тургъан, ол заманда аллай адет бар эди, жангы келген сабийге, ансамбльге былай кёз-къулакъ болуп, аны ол хореографический искусствосундан сора да намыс, адет, къайдам, ол орамда жюрюгенинг, затынг, бары да в комплексе алып къаралгъан эте эди. Наставник анга къарай эди. Тюзетген эте эдиле. Тюзетип ангыламай тебиресенг, былай къакъгъанчыкъ да эте эдиле. Анга киши обижаться да этмей эди. Бусагъатда молодое поколение бир кесек башха тюрлю неме этеди, но бизни заманыбызда ол адетге саналгъанды. Далхат Рамазановични юсюнден мен айтырыгъым, заман-заман кетди, жандетли болсун, но ол адам меннге кёп берген. Но мен ангылагъан бла, Далхат Рамазанович кёп поколение, бизни поколение къой, бизден сора да бир 10 поколенияны аякъ юсюне салгъанды деп турама. Орамдан тыйгъанды. Аны къарыуу бла. Как раз ма бу воспитательный, внеклассный заманда ол ансамбль бла кюрешип, къаллай бир жашчыкъ, къызчыкъ ансамбльге жюрюп, хатадан, затдан бир жанына айырылып, ансамбль бла кеслерине эстетический билим алып, аны окъугъан жерлеринде, ишлеген жеринде, даже в народном быту, тойда, затда да использовать этип туралла. Ишде да, ма, тепсеген сабийлеге да, ма, бизни къалай кёре эсе, ол тепсеген сабийлени да бизден башха тюрлю кёрмей эди. Сора юйде да бизге къалай юрете эсе адетни, намысны, уллу-гитче деп айырыргъа. Хар репетицияда, хар ма поездкагъа баргъаныбыз сайын кесибизни къалай тутаргъа керекбиз, къалай сёлеширге керекбиз, башха ансамбльлени къатында къалай турургъа керекбиз деп, ма аны барысын жолда да, тургъан жерибизде, баргъан жерибизде, ма полностью ансамбльге ма келген сабийлеге да ма алай юретгенлей, айтханлай, ма анам да, атам да юретгенлей, ма алай тура эдиле. Сора баргъан жерибизде, ма, къарачай чепкенни кийсегиз да, тутханыгъыз, сиз горецлесиз, сиз горянкаласыз деп юретген эте эди. И именно ма ол эски адетдеча, къалай керек эсе, ма, эр кишиге ма алай турургъа керекди, къызгъа, къыз сабийге былай турургъа керекди деп, автобусда да, просто ма порядок болуп, жолда жюрюсек да алай бара эдик. Ма самолёт бла зат бла учсакъ да, мы знали, нас учили, и узакъдан ма папаны кёрсек да, мы уже, ма эгечим айтханча, мы уже знали, къарагъандан да, кому что делать, как делать, потому что къоркъгъандан тюл, просто ма аллай бир адам, авторитети да кючлю болуп, и просто аллай бир ангылатхан эте эди, как надо себя человеку вести. И бюгюн кюнде да ма атамы таныгъан адамла, и мы очень благодарны, что ма алай этип, юретип тургъанына, айтып тургъанына. И биз... Айбазланы Далхат миллети ючюн кюрешген адам эди. Къарачай миллетни бек сюйген, миллетни адеплерине, адетлерине бек сакъ болгъан адам эди. Намысха, затха, адетге Далхат Рамазанович бир да залимди. Сора къарачай миллетни ма бу кесини особенности, хореографияда да, джырда да, вокалда, хоровой пение, неде, неде да кесиникин тартыб, башха миллетникин затны ма бусагъатда этгенча этмей. Чисто къарачай-малкъар деб, анга патриотизм бир да кючлю эди. Ол ма бусагъатда бизге былай заран джетдириб турады. То дагестанский деб, то чеченский деб, то осетинский деб. Мен ол миллетледен къачханым да джокъду. Аланы мелодияларындан, джырларындан, тепсеулеринден да къачханым джокъ. Но бизни кесибизни миллетибизни аллай произведениялары бар, бизни композиторла бла, бизни балетмейстерле бла джазылгъан зат. Ма аланы технический исполнениясын джарашдырыб этсенг, мен ангылагъан бла, бизни миллетибиз, ансамбльлери, джашларыбыз, къызларыбыз бир миллетге уступать этерик тюлле деб, мен алай сагъыш этеме. Мен аны неге айтдым? Бир къарагъанда, къаты адамча да кёрюне болур эди, алай болса да, кирсиз иннетли, джумушакъ джюрекли эди. Джумушакълыкъ, тюзлюк, кертилик, эслилик, аллай халиге ие болгъан адам эди Далхат деб, ненча адамгъа сорсакъ да, ол сёзлени айтадыла. Намыслы эди, адетли эди, адетни тутхан, намысны тутхан эди. Сора алай дейди хар заманда: кесингден уллуну уважать эте бил, кесингден гитчени да уважать эт. Юлгю эди, уллугъа, гитчеге да юлгю эди. Гитчени да юрете эди, уллуланы да уважать эте эди, бизни да анга юрете эди. Кирсиз иннетли эди. Къайдам, он настолько был порядочный. Вот это, наверное, самое главное в человеке, я считаю. Къайдам, биз да ол юретгенни тутаргъа кюрешебиз. Марат. Бизге юретгени алай эди: алдама кишини, джугъун алма, къыйнама. И этер ишинг алны бла, мен ма бу ишни этсем, ма бу джумушну этсем или ма былай атласам, къалай кёрюнюрме деб, артда кюнюнгюнде сагъыш эт. Эрши кёрюнюрге эсенг, ол затны къатына барма, ол зат бла кюрешме деб, алай юрете эди. Сора и ма бу порядок, хар затда порядокга, юйде болсун, ишде болсун, хар затда да ма ол порядокну бизге юретгенлей тура эди. Сора ма бу хар затны юсюнде тюзлюк болгъан, ну, орусча айтыргъа, справедливость. Ма ол затны да бир да бек багъалата эди да, бизге да аны хаман айтханлай тура эди. И ма ол зат ючюннге, къайдам, ол юретилгени ючюннге бизге это в нас пропиталось. Сора, Аллах айтса, баргъан джашауубузда ма ол затланы барысын тутуб, багъалатыб турургъа кюрешебиз. Далхатны халисин сизге ангылатыр ючюн, адам, ма билемисиз, ма миллетим ючюн деген заманда адамны ма былай сыртында немеси болургъа керекди. Былай сырты тирелирге керекди. Далхат ма ол адамланы бири эди. Именно къарачай миллетни, къарачай намысны, къарачай тепсеуню ызындан бардырыб, ол джумушну артын кёрген джашланы ичинде бар эсе бир адам, аланы ичинде Далхатды. Биз ансамбльге келиб, Далхатха соргъаныбыз, Далхатха кёргюзт дегенибиз, аны бла эмес, былай билиб сора эдик. Далхат эталмагъан зат, Далхат билмеген зат аз зат болур эди ол заманда. Къызла болсунла, джашла болсунла, ансамбльде джашла тепсеген заманларында, сизге ангылатыр ючюн, юсюнде кёлеги суу болмагъан, ма алай сыртында тузу чыкъмагъан кёлекни, значит, ма бюгюн сен джукъ этмегенсе деген магъанасы алай эди. Кюрешдиргенлери ма алай эди. Бармакъ болсун, тобукъ болсун, верчение деб бар эди сёз, ма, то есть тёгерек бурулгъан. То есть ма алагъа дери просто тюзюне юретиб, тюзюне лагъымын билдириб, ма муну этеринг ма былайды деген затынгы юсюнде, ма ол затланы юсюнде Далхат бла, ма ол ансамбльде болгъан кёзюуюмде джашауум Далхат бла ётгенди мени. Как любой творческий личность, орусча айтсанг, джумушакъ, малословный, аз сёлешген, былай, аллай. Сора ишин бир да бек сюйген, орусча айтсанг, глубоко порядочный, аллай адам эди Далхат Рамазанович. Мен да, любой адам ма былайда, къайдам, спорить да, тамада бла спорить да этебиз, не джашырыу. Бир-бирибиз бла да неме этебиз. Мен аны ким бла болса да не спорить этиб, не голосун повышать этиб, не кёрмегенме, не эшитмегенме. Аллай джумушакъ, огъурлу адам эди. Рамазановични халисин айтайым, ол чисто къарачай джаш эди. Мен аны айтайым. Ма былай ары-бери зат, бир да скромный. обаятельный, кеси ма былай ышарса, ол особенный улыбкасы бла адамгъа кесин юлешдирип, былай кёп зат сёлешип, аллай зат къылыгъы джокъ эди. Ушатмаса, къашларын энгишге бурду, бил да къой. Керек болса, таякъ бла сюре эди сценада. Кеси исполнительский мастерство бир да залим эди. Кеси бла кёп кюреше эди. Бизден сора да кеси сценада къалып, станок бла къалып, бир да кючлю кюреше эди. Кеси государственный ансамбльде тепсегенди. Адыгеяда да тепсеген, Кабардинкада, Кабардино, ол знаменитый коллективле затда. Алада да кюрешгенди. Аны танымагъан Северный Кавказда, ма ол работники хореографического искусства, аны ол поколениядан, андан джашыракъ поколение, аны танымагъан адам болмаз. Далхатны халисин, ма былай ары-бери барсакъ да, Мурат Гигалаевич бла Далхат, первый ма былай бир джерде тохтасакъ, барып конфет, пряник, печенье зат алып, бизни, более молодое поколение, сыйлап, ач болмагъыз деп кюрешип тура эди. Ол заманда адет алай эди, ол старшее поколение, ответственность перед молодым бир да кючлю эди, намыс, адет да алай. Но молодой поколенияда старшийледен былай бир кесек къоркъгъан да этейик, но уважение ма бюгюннге дери неме этгенме. Далхат Рамазанович бек деменгили, бек иги, бек ашхы адам. Бек прямо замансыз кетип, былай бир кесек кесибизге да, бизге да былай стресс да болуп неме этди. Джандетли болсун, аны семьясы, зат, алагъа барына Аллах сюйгенча болсун. Далхат Рамазановичча ма дунияда адам джокъду дерге боллукъду. Истинный, ма ол бир узун заманда горцы деп айтып тургъанла да, ма аллай. А халиси уа? Халиси да, неси да, ну, ма бурун къарачайлыла, къарачай джашла, горцы деп айтып тургъанла да, намыс, адеп, барысы да Далхатны, ол мен тепсеген джашланы. Мен ма бу неме бла, эркинлик берсегиз, воспользоваться этип, Минги Тауну болгъан джашларына да Аллахдан тилекле тилеп турама. Далхатны да алача джокъду. Равных нету дейле оруслула. Аллах кёп кюнлени къууанып, балалары бла, аталары бла, аналары бла джашарча этсинле барын да. Къайда айлансала да, Аллах болушсун. Былайда, багъалы къараучула, «Минги Тау» деген ансамбльни юсюнден айтыргъа излейбиз. Бу ансамбль бла Далхатны джашауу бек байламлы болгъанды. 1957 джыл къарачай миллет кесини ата джуртуна къайтханды. Бек кёп затха эс бёлюнюрча болмагъанды ол къыйын джыллада. 1961 джыл тепсеулерибиз, адетлерибиз тас болуп къалмазча, джаш адамла эсге алырча эмда эсде тутуп, тёлюден тёлюге кёчюре барырча биринчи клуб «Горянка» ачхандыла. Ариу джюрюген къызланы тепсерге, джырларгъа «Минги Тау» ансамбльге алып башлагъандыла. Бу ансамбльге бек кёп адамны къыйыны киргенди. 1961 джылдан бюгюннге дери бек кёп тепсеу устала къатышхандыла. Аланы ичинде Айбазланы Далхат. «Минги Тау» ансамбльни башчысы болгъунчун Айбазланы Далхат тепсеген да этип, даурбазда да ойнап тургъанды. Ансамбль къуру Россияны ичинде болмай, Америка, Венгрия, Чехословакия, Турция дегенча тыш къраллагъа да барып, анда къарачай-малкъар тепсеулени кёргюзюп келгенди. Ансамбль бла бек кёп джерлеге баргъанла, тыш къраллагъа да баргъанла, Венгриягъа баргъанла, Чехословакиягъа баргъанла, Америкагъа баргъандыла, Турциягъа, бизни бла баргъандыла уже Турциягъа. Къайдам, бизде Россияда да уллу городлада, Москва дегенча, Ростов дегенча, соседний республикалагъа, Дагестан, Ингушетия, Кабардино-Балкария, кёп джерлеге баргъанла, уллу фестиваллагъа барып, лауреатла болуп, дипломантла болуп келип тургъандыла. Биз да, Фатима да, Марат да уже школдан бери гитчечиклей мы начали танцевать, мы участвовали, къайдам, кёп фестиваллада, немеледе тоже кёп джерлеге баргъанбыз. Бизни бла 97 джыл папа немеге, Турциягъа фестивалгъа алып баргъан эди. Ол заманда сагъатдача да болмайын, тыш къралгъа чыкъгъан сабийле аз эдиле. Кёп сабийни эсинде да къалгъанды, ол бек интересный, къайдам, сейирлик хапарла, интересный хапарла айтыргъа да боллукъду. Бек иги заманла элле. Къайдам, сабийлени да къолунда тепсетип, бек кёп сабийлени айландырып, келип, кесини сабийлерине, бизге къарагъанча къарап, ол сабийлеге да, и благодарности тоже от родителей было очень много. Мен пример приводить этейим да, 1972 году ансамбль «Минги Тау» за всю историю ансамбля и за всю историю отдела культуры Москвада, ВДНХ-да болгъанды. 15 республика соревноваться этгенле ол заманда, Советский Союзну заманында. Серебряный призёр болуп къайтханды ансамбль «Минги Тау». Аланы ичинде профессиональный танцорла да бар эдиле, профессиональный коллективле бар эдиле. Вместо самодеятельных артистов. Мен башха затны ары-бери неме зат деп айтмадым. Ма алай Далхат да, Салых Элмирзаевич да ма алай кючлю кюрешген. Алагъа къошарым Мамчуев Солтан деп Терезеден. Бирге бизге Шайлиев Расул, Шайлиев Назби, ма ол жашланы къошарым. Ала бары патриотла эдиле. Репетицияла 5-6 сагъат ежедневно бола эди. Ежедневно. Башынг тентиреп, залдан алай чыгъа эдик, сценадан. Асыры кючлю кюрешген. Но зато Ростовда на Всероссийском фестивале работников сельского хозяйства ансамбль участвовать этди да от имени Ставропольского края. Ставропольский крайгъа биз ол заманда Карачаево-Черкесская автономная область ары кире эди да, Ставропольский край бла Карачаево-Черкесия эки ансамбльни сайлагъанла ол фестивальгъа. «Нива золотая» деп Петровский райондан знаменитый коллектив. И ансамбль «Минги Тау» Малокарачаевский район. Бизге къошулгъан башха районладан, Карачаевский райондан Алихан Хабичев бла Лидия Батчаевна жангы жырлап башлагъан. Только на сцену вышла. Алихан кесини знаменитый «Орайдасы» бла, «Ёжуу» бла. Ростовда «Минги Тау» бла бирге выступать этген Лидия Батчаевна кесини ма ол знаменитый песнясы бла. Весь зал ёрге тургъан. А зал состоял из партийных работников высшего звена. Кандидат члена Политбюро Кулаков, министр сельского хозяйства бар эди. Он присутствовал на концерте в Ростове-на-Дону. Мы выиграли там. Вместо того, чтоб бир-бир коллективлеге 30 секунд, 60 секунд зат бере эдиле. Ма, например, Кубанский народный хор знаменитый. Ала бир тепсеу берген эдиле ол концертде. Ансамбль «Минги Тау» эки тепсеу берген. Танец абезек бла и горский танец. Эки танецде зал туруп хлопать этген. Зал туруп, ма, бизден жашыракъ адамла, неме, ала айтырыкъла, Абдуллаевле, Буттаевле деп, ма, Чкалова орамда Дагестан семьяла бар эди. Ала энди бир-бирлери Нарсанада жашайла, бир-бирлери Дагестанда, Махачкалада, затда жашайла. Ала да бек активный участие принимать этгенле ол терезечи жашланы сора да. Учкекенден жашла зат да кёп эдиле, бизден тамадаракъла бар эдиле. Ма аланы Абдуллаева Фатима, Абдуллаев Рамазан сценагъа гитчечикле, 6-7 жыл болгъан эдиле. Ала сценагъа чыкъгъан, весь зал ёрге туруп, ол партийный работникле аланы ол исполнительский мастерстволарын жаратып, бек кючлю хлопать этген. Ма аны, ол бары да Далхат Рамазановични бла Салых Элмирзаевични, Батчаев Романы, Роман Юсуповични, аланы, ол более старшее поколение, аланы къыйынлары. Билемисиз, эришиуле после Чехословакии болгъан эди Венгрия, после Венгрии было, неме, болгъан эди Польша, потом 625-летие воссоединения Украины с Россией деп. Был такой поезд, агитпоезд ЦК ВЛКСМ, «Ленинский комсомол» деп. Ол заманда биз ма Россияны, это был 80-й год, Россияны полностью айланып, Украинадан башлап, Россияны полностью айланып, ол неме бла Олимпиадагъа келгенбиз. Ма биринчи мени уллу поездкам в 80-м году, это была Олимпиада. Ма анда на всех сценах Российской Федерации, на всех сценах. Тогда ма аллай уллу белгили адамла, как Алла Пугачёва, скажем, Лев Лещенко, вот ма ала бла биргелей, ма бизни ансамбль болгъан концертлени ма ол Олимпиаданы заманында берген этген эди. Ол заманда Гармонист у нас была Полина Токтюкова, джаннетли болсун ол да, и Далхат доулда ойнай эди. Вот сизге ангылатырча, ма кёп ансамблни ичине киргенде ол заманда, ма ансамблге кирген заманыгъызда Далхатны танымагъан, ну, аз адам бар эди. Абхазия, Кабардино-Балкария, Осетия, Чечен-Ингушская ССР ол сагъатда, чеченле, ингушлу, къайдам, орус коллективле, Великий Кабанский казачий хор, вот, ма аладан башлап, ма бу ол плеяданы, Далхатны ма немесин, тёгерегин, ма ол заманда ма ол джашланы танымагъан бир коллектив да джокъ эди. Ма ол джашланы барын да, ма ол джашланы барын да ма алай алдаусуз айтайым мен сизге, ала чакъырылмагъан ансамбль просто болмагъан. Потому что во всех государственных ансамблях, сизге ангылатырча, вот есть такое слово массовики, то есть те люди, которые в массе общей стоят и танцуют, и хлопают. А есть те, которые ортасында делают трюки. То есть ма бу джашла бары да, что в массовый джанындан, что трюк джанындан, они делали всё. То есть это были профессионалы, ну, скажем так, с большой буквы. Ма Далхат аланы ичинде былай белгили орун алып тургъан джаш болгъанды. Ну, мени заманымда бизни Далхат зат бир да залим тепсей элле. Къайдам, биз бармагъан джер къалмагъан, тыш къралгъа баргъанбыз. Кичи джерде биз бармагъан джер къалмагъанды. Бары да Далхатны, ма ол джашланы заслугалары, и руководителибиз бизни. Ол, ну, действительно, вот, бир-бирибизни, мен Далхатны бир къарнашым барды да, андан неме кёрмейме. Венгриягъа барып келгенден сора 1982 джыл Венгрияны баш «Танцевальное искусство» деген газетинде ма бу сёзле чыкъгъандыла: «Минги Тау ансамблни тепсеуге чемерлиги кёп тюрлю аллай коллективлеге юлгюдю. Аланы ичинде бир фахмулу адам, даурбасда ойнагъан джашланы бири иги джырлаучу, тири тепсеучю болгъанына ишексиз болдукъ». Бу сёзлени уа Айбазланы Далхатны юсюнден айтхандыла. Дагъыда ол газетде былай джазгъандыла: «Субай, басымлы тепсегенлери къызланы. Батыр, ёхтем джашла. Сезимлери басымларын хорлап, тобукъ ургъан заманда, бармакъ учлары тепсеген заманда артыкъсыз бек кёрюнеди». Быллай сёзлени эшитир ючюн а къалай ариу тепсерге керек болгъанды. Не къарыуларын аямай, не сезимлерин джашырмай, этген ишлерине болгъан сюймекликлерин да салып кёргюзгендиле. Америкагъа гастролла бла барып келгенден сора Минги Тау ансамблни башчысы Далхат болгъанды. Айбазланы Далхат, айтханыбызча, даурбасда ойнагъанды. Америкагъа гастролла бла барып келгенден сора Минги Тау ансамблни башчысы Далхат болгъанды. Айбазланы Далхат, айтханыбызча, даурбасда ойнагъанды. Аны ойнагъаны саулай Шимал Кавказда бюгюн кюнде да юлгюдю. Далхат бла бирге эгечи тепсегенди. Юй бийчеси бла да алайда танышханла. 1978 джыл Айбазланы Далхат Къайытланы Халисни къызына Светланагъа юйленнгенди. Юйленнгенден сора да Далхат бла Светлана бирге тепсеп, бир ишни бардыргъандыла. Светлана бла Далхат юлгюлю эки къыз бла бир джашны ёсдюргендиле. Анагъыз бла атагъызны бир-бирине къалай келишдире эдигиз? Биз эшитгеннге кёре, ала гитчеликден бери да бирге тепсеп, юйленнгенден сора да бирге ишлеп тургъандыла. Аны юсюнден не зат айталлыкъсыз? Папа да, мама да ансамбльде бирге ишлей эдиле, бирге тепсей эдиле. Мама школда окъуй тургъанлайына тепсеп башлагъан эди ансамбльде, анда тюбешген эдиле. Школну бошагъанда они поженились. Къайдам, бир да иги джашай элле, юйде бир-бирине не голос повышать этген, не, къайдам, къычырып сёлешген аллай затыбыз джокъ эди. Даже ма биз сабийле да, юч эдик да, бир-бирибизге не эрши къарагъан, не къычырып сёлешген аллай немебиз джокъ эди. Бир-бирин ангылай элле, ариу джашай элле. Бизни юйде атам айтды. И хар не да атам айтханча болду. Но анам бла атам бир-бирлерин с полуслова понимали. Биз да аланы алай ангылай эдик. Сора юйде никогда, къайдам, бири бир тюрлю айтылып, бири бир тюрлю айтылып, алай ёсмегенбиз биз. У нас всё вместе происходило. Бирге барайыкъ, бирге келейик, бирге решение, къайдам, алайгъа барайыкъ, былайгъа келейик деген, ол затланы бирге всё принималось. И, къайдам, биз гитчеликден бери ишде да, юйде да барыбыз да бирге ёсгенбиз да, вот, концертлеге да, къайдам, ишге да бирге барайыкъ, джюрюйюк да, сора юйге да бирге келейик. Хо, бир заманда барайыкъ, бир заманда келейик. Джангыз школгъа барсакъ, барып келейик, а так алайсыз постоянно биз бирге туруп тургъанбыз сора. Кеси адепли, намыслы адам болгъанына кёре, сабийлерин да адетде, намысда, адепде ёсдюргенди. Ну, адамны ачытмагъыз, Адамгъа аман айтмагъыз, аман этмегиз. За свои поступки всегда отвечайте, будьте ответственными, будьте честными. Хар айтхан сёзю да бизге да, башха сабийлеге да айта эди аны. Кёп зат, айтама да, къуру ол айтхан затланы айтып юретсек да сабийлеге, этого достаточно. Сора алай юрете эди. Айтдынгмы, бердингми сёз, ол берген сёзюнге толу бол, дей эди. Ишингде да, джумушунгда да тутхан джумушунгу артына дери бардырыргъа керекди. Джарты джолда, джарты джумушда къоюп олтурма. Толу адамча, ёзден адамча кесинги тут деп юретгени бизге барыбызгъа да алай эди. Джумушунг, сёзюнг бир болсун деп. Не то что тукъумунга, миллетинге да аман айтдырма баргъан джерингде деп, алай айта эди хар заманда да. Бу къарачай миллетден келгенди. Къайдам, тышына кёп бара эдик да, бу къарачайлылалла, иги бла айтдырыгъыз кесигизни, не то что тукъумугъузну, атагъызны, анагъызны, миллетигизни атын иги бла айтдырыгъыз деп, алай айта эди хар заманда да. Далхатны юйдегиси барысы да «Минги Тау» ансамблде бирге тепсегендиле. Далхат, юй бийчеси Светлана, джашы Марат, эки къызы Венера бла Фатима. Барысы да бирлешип, бирге, бир-бирлерине билек болуп, бир иш бла кюрешгендиле. Бусагъатда Далхатны юй бийчеси да, сабийлери да аталары башлагъан ишни бардырадыла. Ма аны семьясы Света, эки къызчыгъы бла джашчыгъы. Ма ол сизге ангылатырча, ма ол адам къуру кеси тюл, ма ол кесини семьясы бла биргелей, ма юйдегиси бла, юйю бла, ма ол затны алай сингдиргенди сабийлерине, немеге, аны ма бюгюн да ма ансамблни тёгерегинде, ансамбль биргелей, ма джашаулары ётдю аланы да. Ма бусагъатда эки къызчыгъы бла джашчыгъы да ма аны джумушун, мен билгеннге, хапаргъа кёре, ма аны джумушун энтда бардыралла. Аллах кёп джылланы, ма къарыуларын да, къайдам, сабырлыкъларын да аталарына ушап, ма алай кёп джылланы бардырсын. Атабыз ишлеген сферада ишлейбиз, бек къууанып да ишлейбиз. Къайдам, былайда ёсгенбиз. Сюебиз ишибизни да. Биргебизде ишлеген адамланы да бек сюебиз, уважать да этебиз. Атам да бек сюе эди, биргесинде ишлеген адамланы да уважать эте эди. Сюебиз, джаратабыз. Ёмюрюбюз былайда ёсгенбиз. Всё родное. Мен вообще гитче заманымдан, даже школгъа джюрюгюнчюме дери, мама бла папа бла бирге тургъанма. Сора бу Дом культура, къайдам, ма бу ансамбль, къалай айтайым, другого и не представляем. Хо, юйге барсам да, бери келсем да бирча турама мен. Сора и ол атам, анам ишлеген джерге, всё равно это всё родное. Биз ушакъ этген адамларыбыз бизге Далхат бла байламлы эсде къалгъан хапарларын айтдыла. Эсде къалгъан. Ма мен сизге айтайым, это был 1992 год, это была Америка. Бизни ма последний поездкабыз вместе. Значит, Америкада биз 22 кюн тургъан эдик. Ма анда бизни ары чакъыргъан эдиле Тамбийле ары. Анда биз келгенликде бизни юйдегилеге чачхан эдиле. Далхат ма Айбазлагъа, къайдам, биз Джашийлагъа тюшдюк. Ма алай, ма алай неме этгенибизде межгитге киргизелле да бизни, мындан учуп баргъандан сора. Межгитде былай аллыбызгъа хычынчыкъла салалла. Сора немеге, Далхат былай ёрге турады да, ма киши джукъ айтхынчы, бизни даже акъылыбызгъа келлик тюл эди ол. Межгит ичинде, ма, это, сизге ангылатырча, партияны заманы болгъанды ол. Межгит ичинде хычын ашатхан деп, ма ол адамланы барына да алгъыш айтып, биринчи, ма аны акъылына келген ол къуру, алгъыш айтып, ма ол хычынлагъа дуа этдирип, ма алай олтуруп ашатхан эди. Далхатны сизге ангылатыргъа, ма мени юсюмде кёп къыйыны барды. Аллах бир керти, кёп къыйыны бар. Бир кере ма былай, мен джаратхан былай бир трюк бар эди. Кёкде эки кере бурулуп, былай тобукъгъа тюшген. Не этип, ма былай сценадан, не этип, алай этип кюрешгенме, былай этип кюрешгенме, тобугъуму эки кере чыгъаргъан эм. Тобугъуму да ызына салдырып, атам, ма ол затны этерге бек кёзюм къарай, огъай, кёреди да керти тамам. Ол заманда москвичи бар эди Далхатны. Рас ол, бек кёзюм къарайды, дейди, ма ол затны этерге, Далхат, бек кёзюм къарайды, дейме. Ол чыкъгъан джерингде, билемисе, къалай эришиу болса башха ансамбльле бла, аллай затланы этгенинг ансамбльни ол уровеньге ёсдюрген эди. Сора мен да аны бек этерге кёзюм къарай эди. Мени ма ол адам, ма эринмей, сизге ангылатырча да, эринмей, машинасына олтуртуп, бийчасынга алып чыкъгъанды. Бийчасында ма алай мырды джер табып, мырды джер, ма тобукъларым ачымазча. 4 сагъатны мени бла кюрешип, 4 сагъатдан ма бери ызыма келгенден сора, ма анда этип юретгенден сора ма аны, адамны къыйын деген заман ол бир да уллу затды. Ма бери келип, ма Далхатны болуму бла чыдамына сау бол дерге керекди, мен ма ол затны этип башлагъаныма, ма алай къыйыны барды менде Далхатны. Сора бек джаратханым ишинде энди ол Бусагъатда тепсеулени, тепсеу да, ансамбльлени программаларын алып къарасанг, энди бу арт жыллада бир 2-3 жылда бир кесек тюрлене тербегенди иги жанына. Ансы барысы да программалары бирчаракъ Кавказда. Анга энди аны миллетни терслиги да болмаз эди. Ол къалай эсе унутулуп, советская культура, советский образец зат деп сёлеше келселе, сора бир уже кавказский культура выработаться этип, ишлениб къалгъан эди. Сора тепсеуле барысы да бирчагъыла. Былай неме этсек, плавный танец, акъыртын тепсеу, парный танец, тюз тепсеу деб магъанасы алай хар миллетде да барды, ол Кавказ миллетледе. Бизникин, бизни эски бурундан келген тепсеулерибизге эс бёлюб, тербей, аны ангылаб, бир жыл немеге, Сочиге барабыз да, рождественские каникулы деб, рождественские праздники деб программасы бар эди Сочини. Аны вообще Алла Пугачёва башлагъан эди ол программаны. Но артдан анга танцевальный коллективле да къошулуб, сора биз баргъан жыл, 91-чи эди, 2-чи жыл, 92-чи жыл болур эди дейме. Сочиге барабыз да, къыш, каникулланы заманында баргъан эдик. Алайда казачий, Кубанский государственный ансамбль танца барды, казачий. Белгили коллектив. Ала бла бирге тюшюб къалабыз. Сора былай къарайбыз да, репетицияны заманында залда тургъанлагъа, Далхат сабийле бла сценада, мен залда олтуруб турама. И былай къатымда, ангылагъанма, ол казачий ансамбльни адамлары да, тамадалары зат да алайда тура элле. Сора былай тепсеб, сабийле чыкъдыла да, тюрлю жюрюгенлери, ол хоть лезгинка, къайдам, истемейге баргъанча зат болмай, бир тюрлю атламларына, затха, сора тамадалары къараб турду. Мы, наконец, по-моему, увидим действительно настоящий фольклорный коллектив, деб. Алай айтды, вы посмотрите на этих маленьких детей и на их руководителя, деб. Ал эшитмейди да, бир-бирине айта турады. Вот это действительно чудо, дейди. Сора бери мени жаныма да айланады да, вы с этим коллективом, деб сорады. Да, дейме да. Сора, расскажите, пожалуйста, дейди да. Айтабыз, былай да былай, Карачаево-Черкесия, Учкекен, алайда Нарсананы къатында, дейди да. Сора сейирсиниб, артдан жашлагъа кесине айта эди: мы сегодня должны очень ответственно подойти к своим танцам, очень серьёзно, потому что у нас есть очень мощный коллектив, фольклорный по-настоящему, деб. Меннге да соргъан эди, сиз къайдан аласыз, къайдан жыйгъансыз? Да былай да былай, биз да ма Малкъардан белгили Кудаев Мухтарны тепсеулеринде. Далхат ма аны айтханын барысын да ол андан ангылаб, 94-чю жылдан Америкадан къайтханыкъдан сора коллективни полностью ма ол жангы программагъа кёчюрюб къойду. Жарлы энтда жашаб ишлегени болса, биз ол программаны Малкъарда салыннган Балкария государственный ансамбльни, ол заманда Кавказны сейирсиндирген коллектив болуб чыкъгъан эди Балкария. Мухтар бла, Кудаев Мухтар и кеслерини балетмейстерлери Ульбашев бар эди. Значит, орусча айтыргъа, яркий след оставил в искусстве района, в истории района. Бек кёб мероприятие, къошладан, ма бу сенокосный угодьяны затдан, Советский Союз заманындан, фермаладан башлаб, биз обслуживать этмей къалгъан точка болмагъанды. Ол заманда адет алай эди. Ол животноводланы, тружеников производства, аланы, в первую очередь, кърал аланы сыйлай эди. Концерт да бере эдик, библиотекалада чыгъа эдиле, клуб «Горянок» деб хор бар эди. Ала да чыгъыб, бары да биз алагъа концерт бериб, аланы чествовать эте эдик. Бичесинми дейсе, Схауатмы дейсе, Къычбалыкъмы, болгъан совхозлагъа, затха барыб, аллай мероприятияла бериб тургъанбыз. Ол бир да иги адет эди ол заманда, потому что село кормит город, село даёт продукцию. Алайды да, сора селону адамы особенный адам. Селону адамыны ичинде работники искусства, ала особенный адамла. Бизни къарачай миллетде, вообще горский миллетде, былай ол искусство, культура бла, зат бла кюрешгенлеге миллет бир кесек тюрлюрек да къарайды, башха зат бла заниматься этер заты джокъмуду дегенча муну. Но мен айтайым, искусствода ишлеген особый адам болады. Особый, джюреги да особый болады, аны ангылагъаны да особый. Сора анда патриотизм болмаса, ол искусство, культурада ишлей аллыкъ. Ма аны билирге керекди. Бусагъатда молодой поколениела, ма Минги Таугъа, башха народный коллективле, затха джюрюгенлеге мени да пожеланием бар. Иги кюрешсинле. Ол армиягъа барсала да, институтда окъусала да, ол мол билимни использовать этиб, миллетни атын да айтдырлыкъла, кеслерин да ариу кёргюзтюрюкле, саулукъларына да, билимлерине да, общий развитиеларына да, ма бу отдел культуры бек кёб зат этеди. Ала кеслери желаниелары болса, бек иги ашхы боллукъ, миллетибизге да иги боллукъ. Айбазланы Далхат ишин бек сюйген адам болгъанды. Бек джан аурутуб, ишин алай бардыргъанды. 44 джылны сюйген иши бла кюрешгенди. 44 джыл деген ол бек кёб заман болады. Ол ишлегенли эм азында 1000 сабийни кеси тепсерге юретиб, къарачай миллетни тепсеулерине сюймеклик сингдиргенди. 18 джылындан ауушхунчунга дери «Минги Тау» ансамбль бла джашауу бир болгъанды десек да, алдарыкъ болмазбыз. 2012-чи джылда Учкекен телевидение сиз барыгъыз да кёрген, сюйюб къарагъан Катчиланы Русланны «Орусбийлары» деген тартыууна видеоклип салгъанды. Ол видеоклипге да Далхатны кёб къыйыны киргенди. Болгъан тепсеучюлеге да, ол клипге къошулгъанлагъа да къарачай кийимлени Далхат бергенди. аны сюйген иши, джолу болуб да къалгъанды. Къудайланы Мухтар белгили тепсеу уста болгъанды. Къарачай-малкъар тепсеулени тарихинде да толу хапары болгъан адам. «Балкария» ансамблни башчысы. Ючкекеннге келиб, «Балкария» ансамбль тепсегенден сора Айбазланы Далхат Къудайланы Мухтар бла танышханды. Аны тепсеулерибизден хапары болгъаны себебли Далхат «Минги Тау» ансамбльге чакъыргъанды. Мухтар бла бирге ансамблни репертуарын джангыртхандыла. Ишлеб кетгенден сора Къудайланы Мухтар кесини китабында: «Мени ишими бардырадыла, ол Айбазланы Далхат», — деб джазгъанды. 2012-чи джыл 4-чю мартда ауушханды Айбазланы Далхат. Аны таныгъан адамлагъа ол бек уллу джарсыу болду. Ол ауушханлы бери «Минги Тау» ансамблни башчысы Сарланы Магометди. Далхатны ишин бардыргъан олду. Кеси да Далхатны сохтасыды. Албетте, энди Далхатны орнуна джаш адамыбыз Сарланы Магомет ишлейди коллективде. Джангы балетмейстер олду, профессиональный образованиясы бар. Анга да къараб турама. Ол этгенни, сени учителингди ол, ол этгенни сен бардырыргъа керексе мындан ары. Къараб, дагъыда по-своему, джангы джукъ къошарыкъ затынг бар эсе, тепсеулени. Алай этсек, бизни къарачай-малкъар миллетни тепсеую да, джыры да турлукъду. Алай болмаса, биз неме, башха миллетлени немесинде эриб къалдыкъ, коллектив кёрюнмей къалдыкъ деб, ма олду немебиз. «Минги Тау» ансамбльге Далхат башчылыкъ этген заманда ансамбль Шимал Кавказда да, Къарачай-Черкес Республикада да эм иги коллективлени бирине саналыб тургъанды. Кёб тюрлю махтау къагъытла да, медалла да бергендиле. Аланы ичинде «Заслуженный артист Карачаево-Черкесской Республики» деген сыйлы кърал саугъа 2001-чи джыл бергендиле. «Лучший хореограф-балетмейстер» деген званияны да республикада талай кере да берген эдиле. «Лучший коллектив республики» дегенде грамоталарыбызда да барды деб, аны да бир тёрт кере номинациясын, немесин алгъан эдик, первый местосын. Айбазланы Далхат ауушхандан сора аны къарачай миллетни тепсеулерине кёб къыйыны киргени ючюн анга быйыл 4-чю мартда эсгертме къанга салгъандыла. Атабызгъа мемориальный доска ачхандыла да, уллу разылыгъыбызны, бек разылыгъыбызны билдиребиз администрациягъа да, директору Центра культуры Хубиеву Алию Баталбиевичу, биргебизде ишлеген адамлагъа да, всем тем, кто чтит память нашего отца, мы выражаем большую благодарность. Бек уллу сау болугъуз. Ма ол джумушну этгенлеге, ма алагъа, доска салгъанлагъа от чистого сердца огромное спасибо. Аллах мындан ары да къарачай миллетни тепсеулерини тарихин унутулмай, тёлюден тёлюге кёче барырча этсин. Минги Тауча айтылгъан ансамбльлерибиз кёб болсунла. Айбазланы Далхатны да Аллах джандетли этсин. Юйдегисине да Аллах кёб джылланы бир-бирлеринден къууаныб, джашар насыбны берсин.